Semtirnak bung 34 Dinah an sualpi. Leah tawn an hrinmi Jakob i fanu Dinah cu cuih ram i nunau pawl hnenah a va leng. Cuih ram i bawi a simi Hiv mi Hamor i fapa Shekhem in Dinah cu a hmuh tikah a kaihrem i a duh na loin a sualpi. Cule Dinah i tlun lawngah a thinlung a tap i a duh zat fawn hrangah a lem ciamco. Cule a pa Hamor hnenah, "Hi falanu hi ka nupi dingah i biaksak aw," tiah a ti. Jakob in a fanu Dinah cu a thang an setter zo ti a thei nain a fapa pawl hramlak ah cawkhal in an um hrangah an ra tlun hlan cu zianghman ti loin a um. Cule Shekhem i pa Hamor cu Jakob bia dingin a feh i Jakob i fapa pawl hramlak ihsin an ra thlen caan fangah a va thleng ve. An farnu an sualpi ti thu le Shekhem in hi bantuk thil bolhbah le ningzakza a tuah ruangah Israel miphun a hmuhsuam i a nautat ti thu pawl an theih tikah an ai a thok i an thin a ling. Cutikah Hamor in an hnenah, "Ka fapa Shekhem in nan fanu cu a duh zat ruangah a ṭhit theinak dingah zaangfak hram u. Ṭhit awknak in rual kan kai aw pei. Nan fanu pawl kan ṭhi pei i nannih khal in kan fanu pawl nan ṭhi ve pei. Cuticun kan hnenah kan ram sungah nan um pei i hnangam tein nan duhnak paohpaoh ah nan um ding. Thilri nan nei ding i nan duhduh in sum nan tuah pei," tiah a ti. Cule Shekhem in Dinah i pa le ṭapa pawl hnenah, "Nan mithmai ṭha i coter hram u. Nan duhmi hmuahhmuah ka lo pe ding. Ziang laksawng so nan duh, i sim u. Nan farnu man cu nan duh zat ngen u. In ṭhitter siang a si ahcun nan dilmi paohpaoh ka lo pe ding," tiah a ti. Cutikah Jakob i fapa pawl cun Shekhem in Dinah a thangsiatter zo ruangah an lemsiat i an thu cu an zomhbumh i an hnenah, "Serhtan lomi cu kan farnu kan pasarter thei lo. Neiter kan siang ti bang sehla kan hrangah ziangtluk ningzakza so a si ding. Kanmah bantukin mipa paohpaoh serh nan tan thluh lawngah kan lung a kim thei ding. Cuti a si lawngah kan fala pawl nan ṭhi thei ding i kannih khal in nan fala pawl kan ṭhi ve ding. Nanmah lakah khua kan sa ding i nanmah thawn miphun pakhat ah kan cang ding. Asinain kan thu nan pom thei lo i serh nan tan lo a si ahcun kan farnu cu kan la ding i kan feh ko ding," tiah an ti. Cutiin Jakob fapa pawl i thu cu Hamor le a fapa Shekhem cun thil remcang zet ah an ruat. Cu hrangah Shekhem cun reilote ah an sim vekin a tuah ṭheh. Zeicahtiah Jakob i fanu cu a duh ngaingai ruangah a si. Shekhem cu a sungte lakah mi i hmaizah bikmi a si. Hamor le a fapa Shekhem cu an tlung i an khuasuah ah an khuapi pawl thawn an tongkhawm aw i an hnenah, "Jakob le a sungkhat pawl thawn kan rem awk zat ko. Kan ram ah hin kan hnenah um ve ko hai sehla, an duhnak paoh ah tlangleng hai seh. Anmah i hrang daih in kan ram khal a kau pam a si. An fanu pawl kan ṭhi pei i annih khal in kan fanu pawl ṭhi ve hai seh. Sikhalsehla anmah bantukin mipa hmuahhmuah ser kan tan ṭheh lawngah kan hnenah um in kanmah thawn miphun khat si ding cu an lung a kim ding. Cuti lawngah an ṭilva, an thilri le an cawrawl pawl cu kan ta ah an cang ding. Curuangah kanmah lak i an um theinak ding cu tuah ve uh si," tiah an ti. Cuticun khuasung mi hmuahhmuah in Hamor le Shekhem i thu cu an zomh i khuasung i mipa hmuahhmuah cu serh an tan ṭheh. Cuticun ni thumnak a kim i an serhtannak a betset laifang ah Jakob i fapa pahnih, Dinah i ṭapa Simeon le Levi cu ralnam keng in khuasung ah zohhmanh i theihthiam lo dingin an lut i an mipa hmuahhmuah cu an that ṭheh. Hamor i le a fapa Shekhem khal an lu an tan i an farnu Dinah cu Shekhem inn sung ihsin an lak i an tlanpi. Cuih tlunah Jakob i fapa dang pawl in an farnu an thangsiatter zomi ning nain hriamhma pu mi pawl khal an that suak thluh lawlaw i khuasung i thilri hmuahhmuah dingin an lak ṭheh. Tuu siseh, caw siseh, lak siseh, khuasung le lo i an neihmi tiangin fai ko in an la ṭheh. An sumsaw le an hlawnthil, innsang i khuasaknak thilri hmuahhmuah tiangin an la i nunau le nauhak khal an kai ṭheh. Cutikah Jakob in a fapa Simeon le Levi hnenah, "Harsatnak sungah in thlenter zo. Hi ram sung i a ummi Kanaan mi le Periz mi pawl in in hua thlang ding. Kei le milai tampi nei ka si lo. Annih pawl hmunkhat ah an ṭang i in do a si ahcun kan zatein kan ci in mit rori ding a si," tiah a ti. Asinain annih in, "Kan farnu cu hlawhhlang nunau ah maw an tuah ding?" tiah an ti.